Filipi dal khat cang 20 le cang kua in 30 tiang. Filipi dal khat 29 30 tiang. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Cucaah i dohnak chungah hin ka sinah nan i, nan i tel ve kho lai. Hi i dohnak cu hlan i ka rak dohmi nan rak hmuh cangmi le atu zong i ka doh lengmangmi nan rak theihmi ṭhiamṭhiam hi a si ko. Cathiang kan rem kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek pek ko seh. Nini chan ah tlangtar bantukin chim ka duhmi cu a rian ṭuan thiah kan si tikah a zumh lei lawng si loin a caah temh innak tuar chih zong hi a si. Not only to believe in him, but also to suffer for him. Pathian rian ṭuan thiah kan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a caah temhinnak tuar chih zong hi a si. Cu temhinnak cu zeidah a si? Cu caan in ni caan ah Pathian rian kan ṭuannak ah mission kan sia, building kan sia, CE kan sia, nubu, mino Khrihfa upa kan sia a biapi bikmi cu caan pek khawh hi a si. Caan pek khawh hi a biapi ngai. Cucaah ka chim cang bantukin voi tampi cu Khrihfabu ca le Pathian ram caah ka ṭuan timi lungput kan ngeih lo tikah kan rian hi kan upat ton lo. Ni ni can ah kan ti si ahcun Khrihfabu chung i rianṭuan thiah kan si tikah hin foi tuk in kan ruah ton. Sihmanhsehlaw minung thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i minung nih an kan thim ti si loin Pathian nih minung thinlung chungah rian a ṭuan caah keimah hi Khrihfa upa ka si kho i nubu upa ka si kho ti hi kan thinlung chungah um ding hi a biapi ngaimi cu a si. Cucaah nihin ni caan ah zumtu kan nunnak ah hin a zumh lei lawng si loin a caah temhinnak tuar chih kan ti tikah hin hika zawn ah temhinnak tuar chih timi cu thongthlak kha si lo, hrem kha si lo. Bible ah study ka tuahnak ahcun suffering a ca i temhinnak tuar timi cu persecution hremnak si loin just temptation tukforhnak men kha si. Cu caan in ni caan ah hlan i Khrihfabu tuanbia kan zoh si ahcun zeitluk in dah an hrem hna, zeitluk in dah an rak tuar. Sihmanhsehlaw ni ni ahcun US ram ah kan phanh tikah Khrihfa ram a si zalong tein mah le biaknak kha biak khawh a si. Zeitluk in dah a ṭhat? Cu caan in ni caan ah kannih vialte hna zong Khrihfabu hi Pathian ta a si tiah na theih i na pemh taktak a si ahcun Bawipa caah rianṭuan hi na khing a rit lai lo. Sihmanhsehlaw cucu na pemh lo i minung ta a si rua tiah na ruah sual si ahcun Khrihfabu chungah na rem nawn lomi an um si ahcun tahchunhnak ah pastor nih thawngṭha a chimmi kha ka ei khawh lo zong a si na ti ahcun pumh zong na zuam lai lo pek hrimhrim cu hla tuk. Cu can in ni can ah kan i fian ding cu Khrihfabu hi Bawipa ta a si. Bawipa nih a kan pekmi Khrihfabu si cu Bawipa dum chungah rian a ṭuanmi ka si timi hi kan i theih dingah a biapi ngaimi cu a si. Lai lei keimah nih zapi nih kan theih khawhnak dingah kanmah Dongva Baptist Church tuanbia ka rel i thazaang tampi ka lak. I Kawlram ah khin Baptist khi kum thong 1907 in kum thong hnih le kum sarih in The Chin Hills Baptist Association timi khi a rak um i cu hmun kha te an rak um. Cu hnu ah cun 1948 ah Falam peng Storm khu ah khin cu The Chin Hill Baptist Association cu civui an rak ngei i cu ahcun Baptist Association kha Falam, Tidim, Halkha pathum in an rak i ṭhen. I cu lio chan ahcun zeitluk in dah khualtlawn a har. Kan theih ko cu mah lio ahcun khuate i Khrihfa upa ṭuan hmanh a fawi lai lo. Na mitthlam vun sui law. Tahchunhnak ah datmei hmanh a um ko cang nain a ngei kho lomi kan si. Meifar in meeting kai a hau. Cun mah lio ahcun Senthang Baptist Association zong um lo caah meeting kai tik zongah Hakha Baptist Association kha a kaupi si Thantlang he aa fonh lio si. Lamhlapi va kal a hau. Cu lio caan ah 1949 in 1979 kum 30 chung dongva ah church chairman a ṭuanmi Pu Hram Hung timi um. Cu kong cu ka rel i thazaang tam tuk ka lak. Kha Khrihfa upa sawsawh a si lo. Church chairman bak kum 30 Laitlang lei ah a ṭuan kho. Laitlang ah cun tampi um lai kanmah kan khu a si caah ka relmi chungin ka theihmi a si. Cu keimah nih ka hngalh simi si lo ca cauk an ṭialmi tuanbia an ṭialmi reference ṭha tein an lakmi a si caah el awk ṭha lomi a si. Kum 30 chung bak church chairman a ṭuan. Annih cu Bible conference um lai an ti zong ah ke bak in kal a si. Anmah ten thil i phorh a si. Meeting kan tuah lai ti zong ah lai lei cu rianṭuan a si caah zan lawng te an tuah caah meifar an i van i an kal. Cu bu in kum 30 chung bak Khrihfabu chungah rian a ṭuan khawhmi cu zei ruang ah dah a si hnga? Cucaah nangmah ten bia i hal. Voi tampi cu kan nunnak ah Khrihfa upa kum khat kum hnih kan ṭuan ahcun ka ba tuk cang ka din lai ti kan Naten cu cu nangmah bia khiahnak a si ko. Sihmanhsehlaw nin ni caan ah Pathian rian taktak a si tiah a theimi a theimi nih cun kum 30 kha lunglawm thanuam tein church chairman an ṭuan. Cu lio ahcun pastor zong an ngei rih lo. Church chairman rian a har taktak pastor rian zong kep chih a hau church chairman rian zong kep chih a hau kum 30 chung a ṭuanter khawhtu hi lungthawhnak lawng a si lo Pathian thiang thlarau ṭhawnnak thawngin a si Bawipa min thangṭhat si ko seh cu ca lungthawhnak hi a ṭha lo ka ti lo a ṭha ve ko nain Pathian thiang thlarau ṭhawnnak nih lam a kan hruai lo i a kan kalpi lo i rian a kan ṭuanpi lo si ahcun minung lei lungthawhnak cu ramri a ngeimi a si. Minung lei lungthawhnak cu minung ah aa hngatmi a si caah na rem lomi minung an kai paoh ahcun Na rem lomi he rian ṭuan ti cu na duh lai lo. Cu caan in ni can ah Khrihfabu nih rian ṭuan an kan thiah tikah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Thiang Thlarau nih umpinak kan herh. Pastor le Khrihfa upa rian hi a har taktak, a biapi taktak. Philippi ngan pakhat a hme pakhat kha ṭha tein rel law. Khrih Jesuh sal Paul le Timote nih Filipi khua i a ummi Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca kan in kuat hna a ti. Baibal bak ah ummi si pastor le Khrihfa upa. A biapi tuk caah a si. Paul thonginn a tlak lio ah thonginn chungin Filipi khua i Khrihfabu thazaang a pek hnanak a si. Hika zawn ah NKJV ahcun bishops and deacons a ti. I bishop cu bishop cu Greek holh in episkopos ti a ra i elder silo pastor overseer. Pathian rianṭuantu tukhaltu tinak kha a si ko. Deacon tim cu Khrihfa upa a si ko. NIV ahcun overseers and deacons ti. Cucaah ka chim duhmi cu a biapi taktak. Pathian nih rian a kan khinhmi rian hi ka chim bantukin minung caah a si timi lungput kan ngeih si ahcun ṭuan khawh ding a si lo. Cucaah zei ruangah dah Laitlang le hi tluk a harnak hmun ah, meifar i vannak hmun ah, ke in kalnak hmun ah kum 30 chat chairman an ṭuan khawh timi cu kan caah cun singkhaw hmuh taktak a si. Kan caah cun thazaang taktak a si. Cucaah nihin ni caan ah dawtmi u le nau hna, Baibal nih a kan cawnpiak bantukin Pathian riantuan thiah nan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a caah temhinnak in chih zong hi a si. phundang ruat loin Khrihfa upa, nubu upa. Khrihfa upa, nubu upa na ṭuannak ah hin zeidah har bik tiah rak kan hal hna seh law let ding kan ngei lai maw? Nangmah ten bia i hal. Zeitindah na leh lai? Zei hi dah a har bik tiah na ti lai? Zei hi dah a har bik tiah kan ti lai? Baibal nih a kan fialmi cu a riantuan thiah kan si tikah a zumh lei lawng si loin a caah temh innak in chih zong hi a si chih tiah a kan ti tikah a chim. Nihin ni can ah Khrihfa upa na ṭuan ruangah nubu upa na ṭuan ruangah mino upa building chairman ah sorry building mission lei CE na ṭuan ruangah temh innak na in chihmi um maw? Cucaah nihin ni can ah Pathian nih damnak a kan pek chungah Khrihfabu hmangin rian an kan khinhmi lunglawm tein na cohlan ahcun na caah thluachuahnak si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Khrihfabu rian ah hin a min lawng hi aa dang i a si. A hme ngan um lo. Cucaah Paul nih a timi cu ka duhnak ah Philippi ngan pakhat a hme pakul ah khan ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duhmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu theng te chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khat i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Ka duh bikmi cu ka rian tlamtlinh hi a si a ti. Ka duh bikmi cu Pathian nih a kan a ka khinmi rian, Pathian nih a ka fialmi rian tlamtlinh khawh hi a si tiah a ti. Amah le amah bia aa hal. Nunnak hi zeidah a si tiah a nunnak aa fian tuk caah nunnak hi zeidah a si tiah a hal. Nunnak cu Khrih a si ko tiah aa leh. Nunnak cu Khrih a si tiah amah le amah aa let. Cucaah a biapi taktak. Paul nih cun a nunnak aa fiang tuk. Ka duh bikmi cu Pathian nih a ka khin i rian tlamtlin khawh hi a si. Nun hi zeidah a si? Nun cu Khrih a si ko a ti. Cucaah kan rel si ahcun sau lai caah a tanglei ah timi cu thihnak le nunnak pahnih ah ka caah hin thih hi a ṭha deuh ko a ti. A chimmi cu ka thih zongah poi lo a ti zei ruangah a nun chungah zumh awk tlak tein rian a ṭuan i ka thlarau hi Pathian sinah a kai hrimhrim lai ti fiang tein a theih caah a nunnak ah aa fiang tuk. Sihmanhsehlaw ka nun ri ahcun a ti. Ka nun ri ahcun midang nanmah caah hin ṭhathnemnak a um lai. Pathian rian sau deuh ka ṭuan kho rih lai ti kha a si. Ka thih zongah keimah ka caah cun zeihmanh a poi ti lo. Sihmanhsehlaw ka nun rih a si ahcun nanmah caah ṭhathnemnak santlaihnak tampi um lai. Pathian nih a ka khin i rian hi tam deuh kau deuh in ka ṭuan khawh lai ti hi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah hin Kan thih zong ah vanram cu kan ta kan ti hman ko sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Paul a chim bantukin kan nun rihmi hi Pathian nih nunnak a kan hlanh rihmi hi timhtuahnak a kan ngeihpiak caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ca Bawipa nih caan tawite nunnak caan a kan hlanh chungah hin Khrihfabu caah midang caah mi sifak mi santlai lo caah Bawipa nih zeitin in dah ṭuan seh tiah a ka duh timi hi nihin ni caan ah kan theih ding a biapi ngaimi cu a si. Cucaah sawm kan duh hna nihin in na rian hi a foi tein ruat hlah. A fa tuk zong ah ruat hlah. Pathian rian a simi a si timi hi na nunnak ah i seh chih i nunpi. Cucaah Paul nih kan nun ahcun Bawipa sunparnak a lang lai. Ka nun ahcun can saupi ka nun ahcun kaa tinhmi ka duhmi Pathian nih a ka fialmi rian hi tlam ka tlinh khawh lai ti a ti. Cucaah a pehmi cu a tanglei ah Pathian riantuan thiah ka si tikah hin a zum lei lawng si loin a caah teminnak tuar chih zong hi a si a ti. Cu cai ka zawn ah hin temhinnak a timi cu ka chim cang. Tukforhnak. Voi tampi Khrihfabu chung i rianṭuan thiah kan si tikah hin tukforhnak hi a ra peng ko lai. Khrihfa upa na si ahcun na nupi sin zong a ra kho, na pawngkam sin a ra kho. Ah, nangmah na Khrihfa upa an in thiah ve cu. Nangmah na nubu upa na an in thiah ve cu innchungkhar mah zoh kho lomi tukforhnak tampi a ra ko lai. Cucaah cu tukforhnak na tei khawhnak ding caah cun Pathian rian zumh awk tlak tein na ṭuan khawhnak hnga caah cun ka chim lengmang bantukin Khrihfabu hi Pathian ta a si i Pathian rian ṭuan dingah kei cu Khrihfabu nih an ka thimmi a si timi hi kan theih ding a biapi ngaimi cu a si. Cucaah nihin rian an kan thihmi an kan khinhmi hi a fawimi a si lo. Timote kuat khat a ngan pathum pariat in a tanglei kan zoh si ahcun Khrihfabu Khrihfa upa ṭuanvo a ṭial. A biapi tuk caah hleikhatnak ahcun a nupi zong miṭha a si lai a ti. Peter kuat khatnak ngan pathum 11. A nupi zong ka rel kan rel piak hna lai. An nupi le zong ziaza ṭhami an si lai i mi congoih hmangmi an si lai lo. Mi congoih hmangmi si lai lo. Mi thangchiat hmangmi a si lai lo. A biapit tuk caah Khrihfa upa rian lawng kha a ṭial lo. A nupi hrimhrim kha mi ziaza ṭha a si lai. Mi congoih hmang lomi, mi thangchiat a hmang lomi, innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khawhmi, amah le amah aa uk khomi a si lai timi hi fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah nihin ni chan ah na rian ka rian hi zeitluk in dah a biapit? Nangmah nih cun a hme tuk tiah na ruah ko lai. Meeting ah na auh zongah na kai lawng zongah ah cu meeting hna cu na ti ko lai. Natein na rian a biapit zia le na rian a sunlawi zia kha naa fian lo ca tu ah khan a si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni chan ah meifar lakah ke in kalnak ah kum 20 30 lunglawm thanuam tein Pathian ram ca an ṭuan khawhmi cu Pathian Thiang Thlarau nih an nunnak ah lam a hruai hna caah a si. Cucaah nihin ni caan ah Pathian rianṭuan in auh kan si tikah Khrihfabu nih rian an kan khinh tikah hin Pathian aw kan thei ve maw? Pathian aw na theih lo minung aw lawng na theih ahcun na buai peng ko lai. Ka chim cang bantukin ah nangmah hna chairman an in thim ve cu. Nangmah hna Khrihfa upa nan thim ve cu. Nangmah hna nubu upa nan thim ve cu tukforhnak a ra ko lai. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni chan a biapi tukmi rian Khrihfabu nih a kan khinh i Pathian ram caah Pathian lohma ah rianṭuan ding ah thiah kan si tikah hin na zumhnak lawng a za lo. Ka zumhnak lawng a za lo, a caah tem in tuar chih a hau. Cucaah pong le kam in tukforhnak thlichia, thangchiatnak, soiselnak, tlamtlin lonak lei tampi a ra ko lai. Sihmanhsehlaw cucu minung aw a si. Cucaah Pathian aw a theimi nih cun cu minung aw a rat tikah cun aw Bawipa rian caah Bawipa lohma caah thazaang tu ah khan an hman i Bawipa ram caah kau deuh chinchin in an ṭuan khawh. Cucaah kannih MSCC Khrihfabu vialte hna zong nihin ni chan ah kanmah le kan rian cio ah a hme a ngan ti si loin Bawipa rian a si timi hi na cohlan khawh i Bawipa rian hrimhrim a si timi hi na nunnak ah naa seh chih khawh a si ahcun nihin ni can ah lungthawh can thawh lo can zong ah lunglawm thanuam tein na ṭuan khawh ka ṭuan khawh ko lai. Cucaah minung cu a tha a dih khomi, a thinlung a der khomi, a thazaang a der khomi kan si caah kan lungthawh caan um lai, thawh lo caan um lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih lam an hruai i Bawipa nih a ka fialmi rian a si, Khrihfabu caah a si, Pathian ram caah a si timi hi na pemh ka pemh a si ahcun thazaang der can zongah amah Pathian Thiang Thlarau lila nih ṭhawnnak an pek ṭhan lai i lunglawm tein na ṭuan ko lai. Cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu pakhat cio kan rian hi kan upat a hau. Kan rian hi sullam ngei tein kar kan hlanpi a hau. Cucaah Khrihfabu a hne i Khrihfa upa zong Khrihfa upa Khrihfa upa a ngan ah Khrihfabu a nganpi i Khrihfa upa zong Khrihfa upa Khrihfabu a nganpi pastor pastor a hmemi i pastor pastor amah belte cu a biapi bikmi cu Khrih caah zumh awk tlak tein a rian ah temhinnak tuar chih he Khrihfabu le a ram cah rian a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga caah nihin ni caan Pathian bia kan chimmi kan dihlak cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.